Майатааҕы Аркадий Новиков аатынан Көөчөөн көрө народнай мини-театр көр-күлүү жанрыгар үлэлиир республикаҕа соҕотох театр. Кинилэр хоту сытар улуустарга гастроллаан кэллилэр. Сиһилии Өймөкөөннөөҕү корреспондеммыт сюжетыгар көрүн. Аркадий Новиков уонна Туйаара Стручкова айымньыларынан «Мама, мин таптаатым» диэн комедияны көрдөрөн, олохтоохтору быара суох хаалларан бардылар. Көр-күлүү күлүмүн бэлэхтии кэлбит ыалдьыттарбыт нэһилиэктэр икки ардыларынан күрэх тэрийдилэр. Аркадий Новиков «Саха күлэ көрүүтэ» диэн кинигэ суруйаары сылдьыбыт. Ол үлэтин ситэрэр сыалтан тэриллибит күрэх эбит. Урут хаһан да сылдьыбатах Верхоянскайбытын уонна бу Өймөкөөммүтүн көрө сылдьабыт. Үрдээх үчүгэй айылҕалаах, үрдээх үчүгэй эйэҕэс дьоннордоох сирдэргэ. Театр туруммут үлэтэ Саха сирин барытын кэрийбит. Өймөкөөҥҥө кыһыҥҥы күлүктэргэ икки нэһилиэк кытынна Томтор уонна Сордонноох. Олохтоох народнай театр артыыстарын толоруутугар сценкалары уонна тэттик постановкалары көрдүбүт. Хайдах долгуйбаппын, долгуйар бөҕө буолла. Оҕунан баан били элбэхтэ тахтыбыт киһи буолан улаханнык туохтаабыт. Тэһин биир дьон уһуоҕун курдук санаан биһэҕин. Бастыҥ эр киһи оруолун толорооччу Константин Винокуров буолла. Онтон бастыҥ дьахтар оруолун толорооччу аатын Сордонноохтон Зоя Егорова ылла. Күрэх кыттыылаахтарын барыларын Көөчөөн көрө мини-театр ыытар «Сааскы сирэйдэр» диэн аһаҕас фестивальга ыҥырдылар. Валентина Егорова, Саха телевидениетэ, Өймөкөөн улууһа.